Saludi e benagataus in Noas in Crutzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri giòbia dexi de su mesi de gennàrgiu bieus ita acuntèssiri. RVM sa chèscia de is assòcius a in antis de sa Rai in Roma. Ariseu in Roma is sòcius pro sa ricunversioni de sa RVM ant aparau una chèscia a in antis de is ecas de sa seu Rai de arruga Mazzini po pesai sa cuntierra contras de sa finale de Supercopa Italiana programma po su sexi de gennàrgiu in Gedda, Aràbia Saudita, Sendi custu paisu intralatzau me in is fainas de gherra contras de su Yemen me inui scòpiant is bombas de sa fàbrica de Domusnoas. Me in su logu ddoi fiat Angelo Cremona in paris cun is ativistas lòmpius dae su Sulcis chi ant arriciu is paràulas de solidariedadi de Giuseppe Giulietti, presidenti de sa Federatzioni Italiana Natzionale de s'Istampa. Est una faddina dramàtica pòniri a iscuru cussu chi est acuntessendi, sa Rai sbagliat a non nd'arrexonai e narat a pitzus de sa lota de is sardus pro sa paxi. Gràtzias po betiri custus argomentus, a is bortas preguntant is limburus, Aundi est su mundu de sa paxi alloddu est innoi, aundi funt, deu nau, is chi ddu circant e ddu criticant, e ancora gràtzias a is trumas arregionalis chi funt biatzas che custa e chi aparant a totus custus argomentus chi sa televisioni s'arrefurat de carculai cun nexi manna a in antis de s'umanidadi totus. Dapoi lompit a su centru de sa chèscia sa partida de Supercoppa chi s'at a giogai in Arabia Saudita, su paisu chi comperat e imperat is bombas de sa RVM. Custa partida est una bregùngia siat po is fatus de sa gherra siat po is deretus civilis. Me innia is fèminas funt tzeracas de is òminis e dae diora meda non ddoi at libertadi de imprenta. Est mera puru chi nemus, ne in su tretu sportivu e ne in cussu de su giornalismu apat pesau chistionis de eticidadi peruna. A s'acabu de sa manifestatzioni est lòmpia finas una noa bona ma chi balit sceti che acinnu de bona voluntadi. Su responsàbili Rai de sa comunicatzioni Roberto Natale, a nai de Cremona e de Sardegna Pulita, narat ca sa Rai At a ponni unu servìtziu a pitzus de sa vida in Aràbia Saudita antis de sa partida de finali. Su tretu de diàlisi abarrat a che su Santa Barbara, no at a trasmudai a che su CTO, aici cumenti at a acuntèssiri cun su tretu de rianimatzioni. Ddu cunfirmat finas sa diretzioni de s'Asl Ùnica pro mèdiu de una noda de imprenta. Una noa chi ponit is patzientis a pistighìngiu e, istracus de su portamentu de sa sienda sanitària, annunciant, pro mèdiu de sa boxi de su presidenti de Aned, Annibale Zucca, chi ant a incarrerai una chèscia. Seus prontus a lassai su tratamentu dialìticu, narat Zucca a su cuotidianu Unione Sarda. Carloforte est s'ìsula de su benidori a su mancu in contu de energia elètrica. S'ìsula tabarchina est a intru de su progetu Renewable Energy for Self-Sustainable Island Communities pro is ìsulas incararas a s'autonomia energètica a intru de su programma Horizon dusumilla e binti pro sa circa e s'annoamentu tecnològicu. Su progetu previdit un'investimentu de undixi millionis de eurus intre fundus privaus, funt bintitres is partners cummercialis intre custus Mitsubishi, e fundus pùblicus chi ant a serbiri po s'assetiadura de is impiantus de produsidura e incùngia de energia annoàbili e pro s'isterridura de sa retza intelligenti pro s'ispratzinadura de sa currenti. Su progetu at essi presentau a su pùblicu me in Casteddu e pustis in Carloforte me in su mesi de làmpadas. Un'esèmpiu de guvernu virtuosu de is bandus de s'Unione Europea a profetu de is comunidadis de su logu. Aici aparat su prexu Stefano Rombi, assessori a s'urbanìstica e is fainas pùblicas de su Comunu de Carloforte e sighit Carloforte tenit una stòria manna chi tressat s'annoamentu tecnològicu in contu de economia energètica. Aici, in lìnia cun su programma eletorali, seus cuntentus de presentai custa possibilidadi a sa comunidadi de 'O Paise. Eventus a in giru, Stand Up Sardinia Comedy, s'arressigna Arrolliendi de su cabaret sardu torrat in Carbònia pro un'atra serada de discansu, de brullas e de ispàssiu. S'atòbiu est po custu cenàbura undixi de gennàrgiu a che su Cafè Nouvel. Sa fòrmula est giai sa matessi, catru còmicus, unu micròfonu, censura peruna. A cuminciai dae is dexis de primu noti. Gràtzias po sighiri Noas in Crutzu, si teneis prexeri s'agatais sempri innoi cun is bessidas imbenientis. Ariosu.